Bore da, dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul olaf mis Ionawr. O Dduw dangos dy hun I ni ynghirio'r myfyrdod yma heddiw, ac aros gyda ni, weddill yr wythnos. Amen. Wel, wy'n ni ddarllen chydig o adnodau o bedwaredd penod Iago. A hwn yr adnodau, yr ychydig adnodau yma yw'r testyn am heddi. Gwrandwch, chi sy'n dweud a hwn i'r lle heddiw neu fori, aros yno am flwyddyn, dechrau busnes a gwneud llwyth o arian. Wyddwch chi ddim beth ddigwydd fori. Dydych bywyd chi yn ddim byd ond tarth. Mae'n ymddangos am ryw ychydig ac yna'n diflannu. Dyma beth ddylech chi ddweud. Os dyw ein mynd, cawn I wneud hyn a'r llall. Ond mae hwnna yn weddol amlwg yn ei neges. Dyma chi ddyfyniad am y ffordd yr ydym yn gweld yn bywyd gan y nofelydd o Giwba a neu Nin. We don't see things as they are. We see them as we are. We don't see things as they are. We see them as we are. Mae'r ffordd rydyn ni'n gweld yn bywyd yn gyfrifol am siapio'n bywyd. Bydd ein persbectif ar fywyd yn dylanwadu ar y modd y byddwn ni'n buddsoddi yn hamser, yn gwario'n harian, yn defnyddio'n talentau ac yn gwerthfawrogi pob perthynas. Os ydych chi moyn deall ychydig am rywun arall, gofynnwch iddyn nhw, sut ydych chi'n gweld eich bywyd? Bydd hyn yn rhoi rhyw fath o syniad I chi ar y ffordd maen nhw'n gweld bywyd yn gyffredinol. Mae pobl yn mynegu yn ei golwg ar fywyd, yn mynegu golwg ar fywyd yn aml trwy ei gwisg, ei ceir, ei steil gwallt a hyd yn oed datws. Mae'r cyfan yn dylanwadu arno ac ar yn disgwyliadau, ar yn gwerthoedd am blaenoriaethau mewn bywyd. Enghraifft, os ni'n gweld bywyd fel parti, bydd e'n pwyslais ar gael hwyl. Os ydyn ni'n gweld bywyd fel ras, bydd y pwyslais ar sbîd a byddwn ar frys yn aml. Os ydym yn gweld bywyd fel marathon, bydd y pwyslais ar ddygnwch. Ac os ydym yn gweld bywyd fel brwydr neu gêm, be fydd ennill yn bwysig I ni. Beth felly yw ein golwg ni ar fywyd? Ydyn ni'n seilio'n bywyd ar bwyslais anghywir? Mwyn cyflawni pwrpas Duw ar ein cyfer, bydd rhaid troi at y Beibl am arweiniad. Mae adnod bwysig i'r cyfeiriad yma gan yr apostol Paul yn ei lythyr at y Rhufeiniaid. O hyn ymlaen, rhaid I chi stopio ymddwyn yr un fath o phobl sydd ddim yn credu. Gadewch I Dduw newid eich bywyd chi'n llwyr drwy chwildroi eich ffordd o feddwl am bethau. Byddwch yn gwybod wedyn beth mae Duw eisiau, ac yn gweld fod hynny'n dda ac yn ei blesio fe, ac mae dyna'r peth iawn i'w wneud. Cyngor da I unrhyw ddyn. Mae'r Beibl yn cynnig 2 agwedd I ni seilio ein cred am fywyd arnynt, sy'n dangos sut mae Duw yn gweld bywyd. Mae bywyd yn brawf, mae bywyd yn dryst, a rhywbeth dros dro yw bywyd. Mae'r rhain yn gosod sylfaen gadarn I fyw yn ôl pwrpas Duw ar yn cyfer. Gadewch I ni edrych ar rhain yn fanylach te. Mae bywyd ar y ddaear yn brawf. Ceir enghreiffftio hyn drwy'r Beibl, lle mae Duw yn barhaol yn profi cymeriad pobl, profi ffydd, ei fuddod, ei cariad, a'i didwylledd, a'i ffyddlondeb. Mae geiriau fel treialon, temtasiynau, gwella a profi yn ymddangos fwy na 200 o weithiau yn y Beibl. Mi brofodd Duw Abraham trwy ofyn iddo ffrymu ei fab Isaac. Fe brofodd Jacob gan beri iddo weithio am flynyddoedd I ennill Rachel fel gwraig.
fe fethodd addag Efa y prawf yng ngardd Eden wrth gwrs, ac fe fethodd Dafydd sawl prawf. Ond, mae llawer o enghreifftiau yn y Beibl o bobl lwyddodd i basio'r prawf hefyd. Joseph, Ruth, Esther, Daniel, i enwi ond rhai. Mae dyn yn magu cymeriad wrth ymateb i bob prawf. Ac mae Duw yn gwylio'n hymddygiad ni wrth i ni ymateb i bobl, i broblemau, i lwyddiant, i unrhyw wrthdaro neu salwch fel yn y cyfnod yma. Mae gweithredoedd syml bywyd. Megis agor drws i rywun, codi sbwriel, bod yn garedig ar sy'n gweini, mor syml yw'r rhain, yn cael ei gwylio gan Dduw. Yn ein hymddygiad, yr ydym yn profi'n hunain. Mae Duw yn ein profi yn y cyfnod yma, yn profi'n ffydd ynddo fe, yn profi'n gobaith am y dyfodol, yn profi'n cariad at bobl. Prawf pwysig yw'r un a wynebwn pan nad ydym yn teimlo fod Duw yn agos atom wrth gwrs. Mae cofnod o hyn yn digwydd yn y Beibl hefyd. Yn ail lyfr Chronicle yn achos y brenin Hesecia. Gadawodd Duw lonydd iddo mwyn ei brofi a gwybod y cwbl oedd yn ei galon. Roedd Hesecia wedi mwynhau perthynas glos gyda Duw, ond ar adeg tyngedfennol yn ei fywyd, mi gamodd Duw yn ôl gan brofi cymeriad Hesecia. Pan mae dyn yn sylweddoli fod bywyd yn brawf, mae'n sylweddoli nad oes dim yn ddinod mewn bywyd. Mae arwyddocâd un gweithredoedd i gyd. Y newyddion da wrth gwrs yw fod Duw am i ni basio'r profion na i gyd, ac yn gwybod y gallwn ni wneud hynny. Fel y dywed Paul yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid, ond mae Duw yn ffyddlon. Fydd e ddim yn gadael i'r temtasiwn fod yn ormod i chi. Yn wir, pan gewch i'ch temtio, bydd yn dangos ffordd i chi ddianc a pheidio rhoi mewn. Yna mae bywyd ar y ddaear yn ymddiriedeth, yn dryst. Mae'n hegni, ein deallusrwydd, ein cyfleon anhadnoddau yn roddion gan Dduw. A mae wedi hymddiried i'n gofal ni. Stiwardied i ni, wrth gwrs. Duw sy'n berchen y cyfan. A dweud y gwir, di ni'n berchen dim yn ein cyfnod ar y ddaear. Cael benthyg y ddaear i ni. Eiddo Duw oedd y ddaear pan gawson ni'n geni, ac fe fydd yn ei fenthyg i genhedlaeth arall ar ein gôl ni. Ers y cychwyn cyntaf, gyda addag Efa, mae Duw wedi ymddiried y ddaear a'r cyfan sydd ynddo, i'n gofal ni. Dyna ddagrau pethau erbyn heddiw wrth gwrs, ein bod yn gwneud y fath foch o ofalu am y ddaear a'i phobl. Mi gawson ni fenthyg bwthyn gan y ffrindiau unwaith, i'n drud iawn gyda pwll nofio a jacuzzi. Defnyddiwch y lle fel tesech chi berchen meddai'n ffrindiau. A dyna wnaethon ni. Ond nid ni oedd berchen y lle buom yn ofalus. Buom yn ofalus gyda popeth. Wnaethon ni fwynhau yr adnoddau heb fod yn berchen arnyn nhw. Yn ein byd ni, mae pobl wastad yn dweud na fydd pobl yn edrych ar ôl lle yn iawn os nad ydyn nhw'n berchen e. A chi'n gweld hynny gyda tair rhent yn aml. Mae'n diwylliant ni yn dweud, os nad ych chi'n berchen ar rhywbeth, fyddwch chi ddim yn gofalu amdano fe. A mae gofyn i ni fel Cristnogion, godin safonau yn uwch na hynna. Gan mae Duw sydd berchen y ddaear, rhaid gwneud ein gorau i ofalu amdano. Enghraifft o brawf mae nifer yn fethu yw'r ffordd i ni'n delio gyda garian a chyfoeth. A dyma'r prawf anodda falle. Yn enwedig mewn byd sydd wedi mynd mor faterol. Dylai gwleidyddion yr oes yma dalu sylw i adnod ym mhenod 16 o Efengyl Lyc. Felly, os dych chi ddim yn onest wrth drin arian, pwy sy'n mynd i'ch trystio chi
gyda'r gwir gyfoeth. I Dduw, mae cysylltiad uniongyrchol rhwng y ffordd yr ydym yn defnyddio ein harian a safon ein bywyd ysbrydol. Rhaid i ni ddangos ein bod yn trafod ein harian mewn modd fydd yn galluogi Duw i ymddiried cyfoeth ysbrydol i ni yn y man. Mi ddwedodd yr Iesu, disgwylir llawer, gan y sawl a dderbyniodd lawer, a gofynnir llawer mwy yn ôl, gan yr un y mae llawer wedi ymddiried iddo. Mwyn gwneud y gorau o fywyd, rhaid cofio dau beth. O'i gymharu a tragwyddoldeb, dyw ein bywyd ar y ddeiar yn ddim, ac yn ail, llety dros dro yw'r ddeiar yma. Pasio trwodd i ni. A mae'r Beibl yn defnyddio geiriau'n aml i'n hatgoffa hynny. Estron, pererin, dieithrin, ymwelydd a teithiwr enghraifft. Yn bersonol dwi'n edrych nôl dros y 60 mlynedd diwetha ac yn gofyn i fi fy hun beth ydw i wedi gyflawni mewn gwirionedd. Dim llawer yw'r ateb gonest. Mae Paul yn ein atgoffa yn ei lythyr at y Corinthiaid eto. Dyn ni'n llys genhadon yn cynrychioli'r Meseia. Y gwir trist yw fod nifer wedi bradychu y brenin a'i deyrnas, gan feddwl mae'r ddeiar yw ei cartref, ei hunig gartref. Mae'r geiriau syml o adnod 11 o lyfr cyntaf Pedr yn ein atgoffa o hyn. Ffrindiau annwyl, dim y byd yma, ydych cartref chi. Fel nad ydym yn closion ormodol at gysuron y byd, mae Duw yn caniatáu rhywfaint o aniddigrwydd ac anfodlonrwydd yn ein bywydau. Anghenion na fydd yn cael eu cyflenwi yr ochr yma i dragwyddoldeb. Di ni ddim yn gyfan gwbl hapus am nad ydym i fod felly. Cofiwch hynna, a peidiwch â theimlo'n siomedig. I ni wedi cael yn creu ar gyfer rhywbeth gwell na'r byd yma. Cofiwch nad yw ffyddlondeb i Dduw yn gwarantu llwyddiant mewn gyrfa nag hyd yn oed yn y weinidogaeth. Ei ffyddlondeb, bu rhaid i Paul fynd i garchar. Cafodd Iwan fedyddiwr dorri ben i ffwrdd. Mae miliynau o bobl ffyddlon wedi cael eu merthyru, colli'r cwbl, a chrad diwedd ei bywyd, a'i dwylo'n wag. Ond, dyw diwedd bywyd ar y ddeiar ddim yn ddiwedd go iawn wrth gwrs. I Dduw, arwyr y ffydd, yw rhai sydd wedi sylweddoli mae yma dros dro yr ydym. Rhai sydd yn ffyddlon yn ei gwasanaeth gan ddisgwyl ei gwobr yn rhagwyddoldeb. Dywediad poblogaidd i ni'n ddefnyddio'n ysgafn yw geid i dy wobr yn y nefoedd. Wedi clywed Myfyrdod heddi, ydych chi'n credu mai dywediad ysgafn yn unig yw e? Mae yna stori am genhadwr oedd wedi ymddeol ac yn dychwelyd i America. Oedd yn dychwelyd ar yr un llong ac ar lywydd y wlad. Torf yn gweiddi, band, baneri a charped coch yn croesawu'r ar lywydd. Ond fe sleifiodd y cenhadwr yn dawel oddi ar y llong heb i neb sylwi arno. Yn llawn hunan dosturi ac atgasedd mi gwinodd y cenhadwr wrth Dduw am y diffyg croeso gartre. Ond meddai Duw wrtho, dwyt ti ddim wedi cyrraedd gartref eto. Pan fydd bywyd yn galed, fel y mae'n nifer eleni, pan fydd amheon a gofidiau yn yn poeni, cofiwch nad ydym gartref eto. Pan fyddwn nhw'n marw, nid gadael cartre fyddwn ni, ond mynd gartre. Felly mae'n sylw ni wedi hoelio ar beth sy'n anweledig, dim ar beth welwn ni'n digwydd o'n cwmpas ni.
Dydy beth sydd i weld, ond yn para dros dro, ond mae beth sy'n anweledig yn aros am byth. Mwyn enw. Gawn ni weddio. Diolch i ti o Dduw am yr rhodd yma o ddeiar i fyw ynddi, a gwlad fendigedig i drigo ynddi. Diolch i ti am roed y dryst yn o ni o falu am ein hamgylchedd, yn traddodiadau, yn hiaith a'n cydyn. Maddau ni nad ydym wastad yn cyflawni dy ddymuniadau yn cyfer. Maddau ni yn gwendidau, a chofia mae'n meidrol ydym. Atgyfnertha ni, yn y myfyrdod yma, i sylweddoli ein dyled i ti, i sylweddoli ein dyletswydd at ein cymdeithas, ein cymuned a'n cyfeillion. Boed i'r hyn a wnawn o'r wythnos hon fod yn gymeradwy gen ti, ac lles trigolion yn deiar. Dyma'r modd i ddangos dy gariad di ar ei orau, a'r modd i ledeini dy deyrnas, fel ei bod yn cael lle teilwng yn ein plith. Nertha'r holl weithwyr yn ystod y cyfnod anodd yma, yn bendithia pob un ohonom, yn glaf ac yn iach. Gofynwn y cyfan, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.